takuk nin bumung te parang bung je Anbo michon beberma soileng kami. tini ni usalo to nuka kebangma mana sini tibra sarok omai ke mana sini je karselal de sok sumui je omai ke kurung kutung sangka ke obatam ne bagi tini omai ke kaisa kurung kutung sangka office saikenari de Tini ka World Indigenous Day. Haya kaba hayung ni soi besa. Aba hayung ni je kusung jotan sele kecamku besa tongnai rok boroni rights mantai soktai maniangai tomani boroni social culture abo bebagno undevelop ngai tomano abono develop khlainani bagai kaisa movement ni bisingte World Indigenous Day declare khaijaka aboni bisingtino o jagao article number 3 o tongo self determination je dofani bini kanmung chungmung bini sinimung jodi kamawi thangangkai abono haino hai taisa firogoi abono taisa bini kanmung chungmung bini kok thai kok mungno kusugo taisa tisawi to bonane bagai or rights jungno firogoi rijaka aboni bagai chini indigenous dofa eba keba Tripura haste okai Tripura dofa Tripura haste ni soi kecamkuk o hano hamu punai besa eba indigenous people ungka Tripura dofa chini o dofa chini identity ungka chung Tripura abone bagino chung appeal khlayo chini tabuk je ching o jagao soi besangi tongibo tini chung bebak jagao no chungno deprive khlaijak chini kanmung chumung chini culture chini economics belaino down ok laijak amne bagino international human rights commission united nation aba heke india government no pressure khlai chini Tripura hastini Tripura dofarapni manthai soktai rok manna nengthun jung tiniwo belaino wana ma singja tini kok khursa tai klayo mungya kamio chini buku khoroksa 70 years no cholonto gari o eba gari running o bono rape khlaiei jebe hayung ganangai sitra samung khlaijaka oma hekeno chini dofa Tripura dofa no satok jagai tongo tini o indigenous day or rights article 3 ni self determination ni rights by chung claim khlayo chini oborok na muthak jangna ningthun india government o dofa no naikol na ningthun tai je o rape khane victims rok no borona punish khlaina ningthun borona phasi ruwi punish khlaina ningthun tai next time or next generation oba hai hamparong yang nani bagai abone bagai no ching tini wo hayung gnangai o indigenous day palai jagai tongo hambai ganti kaisa sengna bujoma ka oma hai tabuk je sini Tripura sar je tabuk je Tripura sar ni je tabuk engineer je tini je salo je omai ke je omake palai jagai tongmani inke omoto tini san dengai se tini oboto office rok tini bondo ingete alka salloga jodino omoto haste hapang kun office rok kun bondo kore inke obon boge haste hapang no ningtam kok khasana mujung obon boge kuno mane office rok bondo tona boge obor kuno haste hapang tam kok khasana mujung obon boge abo belaindo nangmani World Indigenous Day jehetu chini Tripura haste obo Tripura dofarone no ha engai o sal sine bagai balaino nangkuk mane hayungo chungno sinimung rujaka chungno indigenous hisabe o hani soi besa hene chungno sinimung rujakmano bagino chini o hastewo chini dofani borok government chalo gya fatar hani borok non indigenous people chini o Tripura hastewo role khlai tongo balaino bo kha khamani kok aboni bagino haipano chung or day no at least holiday declare khlaina nango tamne bagai himale chini culture chini kanmung chumung chini kok no develop khlaitlang nani bagai chung belai khano saktharna nango tai buskang sal rogo chung tini belai no kok kha khamai kok maso soi chung o hani busangi butini o hawa chung minority thangka obo hai world of
kaisa jagapano gori je bai thangne hawono minority ngai thangmani chung tini chini Tripura haste ni soi besa soi indigenous ngo chung tini 31% ngai thanga ba belai no kha khapani kok abni bagai no India government belai kano saktharna nango bini kaisa chung 1949 15 October India by March chung India by habai India chung no goshui nakha abo chini busa chung o haste ni busa rona chung naikol nai o hani busa rona chung kamana ria nai India government kok roi soi re mane tino kok rekha chung tini tam ne bagai 31% ngai thana nang tini tam ne bagai chung rape khajana nang tini tam ne bagai satok jana nang tini tam ne bagai chini hawa bui ni borok bui ni dapani borok chief minister nang finance minister nang oba hekai bebak administration political bebak ungko administration no buini dofani non indigenous people role khai to mane bagai balai no chung tini tongke sebo tongai tongo chung balai no tok dukho tek to tongai tongo abane bagai nang abane bising de chini dofa Tripura dofa randa bang message namusungo chung abone yok nani bagai chung thansa unity thansa chung tubna nangnai unity is the social strength unity ni bising te chini society chini dofa na chung thansa klaina nangnai chung buskang sal logo chung UN eba ke United Nations thangai chino dukho birman ne kok no chung documentary chung namai chung page khana nangnai awne pore India government no chung pressure khana nangnai tai UN rok bo India government pressure klaina nangnai tamne bagai mala belai no dukho ne kok chini ha ni bo chung chini ha ni sai mania bebag jagao no pendel banner kok borok bai kaisa pun suijak geroi chini kok borok bo kamana nai to kha jongo jagane soi busangai se chini kok borok kok h schedule ta bo phop jagya abone bagai no chung belai no chung tini chung porimani thani bo chung chini amani kok borok bai chung ma poriani bagai chini Tripura bosong ni borok education phajing ti chung block mungjak abone bagai no chung indigenous dewa chung claim klayo chini kok borok chini kok no chini language no develop klaina bagai India government and schedule abono include klaina ningtun tai chung chini mani kok ba chung poroi manani tabo new education policy o jaga bo 2020 o srai ka saka regional language je state ni language be abone bagai chung kok borbai porina ni sep sap manani bagai chini Tripura haste hapang te India government no ba appeal khambai Inge angke sesena musung ma se tinin salni bagai nangsin Tripura sarong tam kok kesana musung chini ni sala ngobono kesarna musung chung balai no dukho kosto tongai tongo abone bagai chung buskango agok laina nangnai chung thansang laina nangnai chung riang deborma jamati hane khaglaioi chung Tripura dofa hane chung one identity one nation ngai chung samong tana nangnai buskango agok na nangnai chini dofa no yok nari bagai chung educated borok joto chini rungnai sinai nugnai rok official level tongnai rok chung sakthari chini dofa no tuijol nani bagai bachoi phaina nangnai sacrifice kai chung samong tangna nangnai on bagai joto nang koyo chini dofa ni bagai bachana ni bagai ang joto nan kobo bela hambai chini kok to manai tame ta hokte bogok sok nora khana tini ni salang kawa sini to Tripura sar bagai belai koto sal hobo obon bagai sing mampliti sanai Christian lagi Daniel Deborma chini kok to ma